Мен, аныяк тыва херээжен кижи, арага ишпес мен. Мен, тыва чоннуң мерген ёзу-чаңчылдарының амгы үеде салгакчызы болуп, оларны сагып, келир үеге, ниитилелге үлегерлиг кижи болуп артар мен. Тыва чоннуң чаагай чаңчылында араганың туружу тускай дээрзин утпа. Тыва кижи араганы 40 хар ашкан, бышкан, угаан четкен үезинде аас деп чораан. Кандыг орукту шилип алырың чүгле бодуңдан хамааржыр.